Khulumkha, Swrangchati nai tongnai joto okra chakra takhuk bukhuk phai buphang sono. Tini chini studio o phai sokphaikha Tipra Mothani advisor borom gwnang sir Ranjit Debbarma. Kai chwng sir bai tini koklam salainai Tipra Mothano twiwi. Hwnkhe sir no Swrangchati TV channel o lamsogo kha bai khuk bai. Swrangchati no bo ang ano nukmani bagwi belai belai khe hambai, tai Tripura hasteni jara chini Swrangchati no nai tongnai, borokno bo paiphlaiya hambai yapharo. Hwnkhe ang sir no tini puila o no swngna muchungnai, Tipra, Tipra Motha tamungwi achaikha, abono puila a bisingtwi ang sir ni khuktwi khwnana muchungnai. Tipra Motha achaimani bini political background tongo. Maharaja, chini Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, bo Congress ni All India ni secretary tongmani, hwnkhe Tripura hasteni bo president wngkha, borok jotono saimano. Hwnkhe kai bo NRC case jokhon Delhi o khlaikha Supreme Court o, aphuru bo Congress ni president no, hwnkhe kai iko no bo central o bo secretary ebong Sikkim ni bo in charge o tongmani nainani bagwi ta. Hwnkhe jokhon te o NRC case ni wngkha wngkha, hwnkhe Rahul Gandhi jokhon te All India ni Congress ni president, bo wngkha mane norjakha. Norjakmani pore hwnkhe te baki rok bo phaiphuru kha kheno Maharaj no sakha je Tripura ni Congress ni bibhinno dopha ni borok rok mane pressure ni gunwi bono sakha je nwng NRC case no withdraw khlai di, wngya hwnkhe khe nwng Tripura ni Congress ni president yapharwi ridi hwnwi. Aboni yagulo hwnkhe Maharaj bai chwng jara tongnai, MACAB hinwi tongnai, bibhinno chini dophani borok rok, ojama rok bai bo koklam salaikha, ang bai bo salaikha. Salaimani yagulo bubagra sao khe bo kaisa slogan rimani tongo, puila jati ulo party hinwi. Hwnkhe bo saka, ano saka, Tiger, hwnkhe mwtwi mwtwi. Hwnkhe ang ani je kok rimani dophani thani, ani je slogan, ang bono no borom riwi tongnai. Hwnkhe ang Congress ni president yakarwi sinai. Hwnkhe ang NRC case no twiwi no ani dophani bagwi ang choba khlainai. Hwnkhe bo aphuru kheno Congress ni president yakarwi rikha. Khe Congress ni president yakarwi rimani logi o khe bo dirgho din, mane prai 3 mas rok ahai bo jora nakha, uansukha. Bibhinno chini dophani borok rok rwng kwrwng, gamtwi kokchap kwrwng rok bai bo kok rok salaikha, chwng bai bo salaikha. Kwbangma political ojama rok bai bo salaikha, regional political party ni ojama rok bai bo. Salaimani yagulo hwnkhe kai bo thansa ni kok bar bar tini bo sai tongo. Hwnkhe kai bo thansa khlainani bagwi bo chaitok kha. Kintu chini political party ni bisingo kisa ojama rok ni bisingo ego problem tongo. Mane kaisa tei kaisa da torwi thano, ani sai bo lai da thano, ang bini ukolok da klaino, amtwi uansuk tongmani bagwi jotono Maharaja thansa khlainani bo tubui manliya. Kai bo jora ni kisa ni bagwi bo Tipra Motha hinwi kaisa khalaikha, ha. Hwnkhe khe o Tipra Motha khe non political organization, hwnkhe khe abono tabuk o non political organization ni ma wngkha bwkhaktwi no, twi dulmani bisingtwi no chini dophano chubachu khlai tongo. Khe norok nugwi tongna bubagra bahai khe chubachu khlai tongmani, khe mwtwi khaino o Tipra Motha achaimani kokbuma ta. Hwnkhe ang sir no tabuk Tipra Motha achaima da khwnakha. Hwnkhe tabuk swngnani muchungma khe mosi Tipra Motha tabuk achaimani khwnakha, tamgwi swnamjakna nangkha. Abo kisisa achaima bai swnamjakna nangmani phelaimung tore tong, kisa saimano. Hwnkhe kai mo swnamjakmani yagulo hwnkhe kai je bubagrano hamjaknai rok, jara Congress ni period o jara tongnai bo bai. Mane bini suke dukhe bo bai kwthaui tongnai, srabui tongnai. O borok rokni phaiwi bomnani jaga kwrwi wng tongkha. Tamo thangnai bo political, oino political party to khai manliya bwle. Hwnkhe bom tongnani jaga kwrwi hwnkhe khaino kaisa saklom nango. Borok bwthaknani ta. Aboni bagwino tabuk o Tipra Motha aboni bagwino swnamjakha. Khe chwng tabuk jotono chwng bubagrano jara follow khainai, bubagrano hamjaknai rok, chwng tabuk o Tipra Mothani tola tongwino chwng bubagra bai samung tangwi tongo. Tai chini dophano bo chwng chubachu khlai tongo ta. Hwnkhe sir to saka je chini borom gwnang Maharaja Pradyut Kishore Manikya Debbarma bo je jora Congress ni president tongphuru, Congress ni ex president yakarwi rimani ulo, bono je hamjaknai rok, ba a jora Congress no je hamjaknai rok, borokni kaisa saklom maya wngwi o Tipra Motha swnamna nangmani kok sir ni khuktwi khwnakha. Khe a Tipra Motha swnammani bisingo tabukbo amo hai borok toda tong sir, Tipra Mothani saklom buphang tola phaiya, aphuru je bono hamjaknai rok bisingo. Je bubagrano follow khainai rok tongo, tamo hinkhe kai jara political, jara regional party ni political jara khainai rok, aboni bisingo ang thajimo saka, je ego problem tongkho. Tobe omtwi political party jototur chwng ang niji bo bibhinno political party no jama rok bai kok sai tongo. Hwnkhe maximum regional political party no bubagrano hamjago. Hwnkhe kai oro wngkha chini power ni problem tongo to, khomota o tongnani ta, achukthai manwi tongnani, montri wng tongnani, MLA wng tongnani kok tongo. Khe aboni bagwino chini borok rok kisu ongso mane bini o manthai rok, achukthai rok seklejak twi da wng thana aboni bagwi wngwi tongo. Ahai phano chwng poito chao, kai je chini dophani borok rokno bubagrani twiphang bai chwng thansa khlai mannai, ebong bwskangni salo chwng nugwi tongo je abo wngnai, ebong including norok nukha na tini eko TPF ni o jama je bo bubagra bai halok khai tabuk chwng choba rok khlai tongo. Khai omtwi hai chini Animesh Babu bo prai no bubagra bai kok rok salai tongo. Bo bo bubagra no hamjaknai khoroksa o jama. Ebong Animesh Babu chini dophani bagwi onek sacrifice tongo bini, ha? Kotorma chakri yakarwi bo tini kuchuk bo tongma khamo. Khai bo hai borok rok tini kunu sujuk maya, dopha dopha hinwi tini khusurwi kwlai tongo. Hinkhe omtwi hai borok rok tabuk bo bubagrano hamjagwi no, kintu khusurwi le tongo borok. Hinkhe ang kha khlaio, omtwi hai kwbangma nini onyono regional party bo tongo, hinkhe borok bo bwskango bubagra bai baksa yapri barnai hinwi chwng kha khlai kha khlai. Hinkhe ang sano tabuk tei kaisa swngna muchungnai. Tabuk Tripura Motha to khajakha, abo to non political organization hinwi khajago. Hinkhe tabuk a Tripura Mothani to organization phano wngthung, bini kaisa, tam sanai agini saithang khe jai nok hima hai, eba chwng gari o lenama jaga hima hai. Amo hai district wise bini ba kami kami o bini haba nok eba office tate tangjakha. Hinkhe tei bo bo jaga tangjakna tongkho amorok. Kisu kisu jagao tabuk to chwng Rajbari no wngkha khoi no, Rajbari o no chini office khaiwi bubagra jehetu chairman ba. Aro twi no chini samung rok tangjagwi tongo. Hinkhe kisu kisu district rogo tangjakha, Khumulwng rogo chwng tangna naimani, aro chini pala rok swbai rijakha, hinkhe abo channel o bo phaikha. Hinkhe khe yang Khowai o Basrambari rogo tangwi tabuk tin rok wngwi thepai tonjakha. Komotwi khai bibhinno jagao tangjagwi tongo Omorpur rogo bo. Kai tangjagwi tongo. Kai district level ni bo kisu kisu chwng tabuk motha khainai, jehetu party ase, omo ko organization khaima to bisi balok ya kho. Hinkhe chini wngkorok bibhinno jaga rogo je committee rok bo chwng khajakha, kisa block committee rok bo khajak baikha. Komtwi kheno samung khai tongkho. Hinkhe bwskango tabuk corona virus ni pore to chwng kaisa bai tei kaisa malaina se tang nang tongo, meeting bo khlai malaiya. Komtwi kheno mobile bai communication khailai laio. Hinkhe ko aguli rok waisa wuisu malai laio, chwng kok salaio. Amtwi kheno tabuk bo chini je samung rok tei kheno tanglai ma tonglai kha ta. Hinkhe je khane kisu kisu borok problem o khlai tongkha, a jaga chubakha. Jemon Nagaland ni student rok phai maya, khe ano saka, ang bubagra sai bono tuk baikha, Bengaluru rogo. Amtwi khe Delhi rokni, ba bibhinno amtwi rok borok no khe khai. Sir, chwng abo ulni swngmungo thangmano. Khe tabuk Tripura Mothani amo hai adong chongjak member, jai jai khe samung tangwi tongnai, amo hai district wise joto chongjakha ba naikolnai twi dulnai. Abo tabuk Tipra Motha o abo chongmani bade mung rok joto ready tongo. Hinkhe officially ekta press conference ni madhyome bubagra abo ghoshna khainai hinwi tongo. Hinkhe kintu corona virus ni pore bo thang paikha. Hinkhe bubagra jodi corona virus manjakha problem wng thanai hinwi no bo tabuk phainani kisa rewi tongkha. Hinkhe kai jotono chini committee rok, nini advisor committee theke suru khai jotono youth committee, student, women's, jotono motamoti meeting khlai paikha. Just officially declare khalainani simi baki tong sio ta. Khe motamuti block committee, tarpore khe district committee rok joto mung thabainai. Khe mung rok bo pathokjak baisa. Hingkhe abo tabuk bubagra phaikhe sombhoboto ghosona wngwi manta. Hingkhe tabuk sir no tei kisa swngna thangnai. Chwng nukha chini Tipra Mothani jeta chairman chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Debbarma bai ringma bai Khumulwngo kaisa NRC no kebengwi. Oh, NRC no kebengwi ya na, CAB no kebengwi kaisa rally kotorma wngmani. A rally kotorma o sir nini kha khamantwi bwswk jora twi Tipra Mothano hamjagwi borok lukurok phaikha na. Tei aro kaisa aphuru o kaisa, tamo sanani kaisa panda hai khlaiwi bo jotono malaikha chini aro MLA Biswaketu thangkha, chini abo ulo Mebar Kumar Jamatia thangkha. Hingkhe a panda CAB no kebengwi je lukurok ongkhormani twi torma hai khe ongkhorkha. Hingkhe aro Tipra Mothani bubagrano hamjakmani mung da kaisa mari hinai, na tamo sanai abo kebo muchungwi sak sak thangmani khlai. Abo chwng sanani thangkha hingkhe kai, chwng kaisa ma bolaio. North East o ta, Manipur rok bo bolaio. Tei kebo bolaiwi maya, chini simi se bubagra tong kho ble, samni tong ba. Khe bubagra no le hani se bubagra khe bono sabo hamjaya tong ba. Oro to nini politics bo kwrwi kha, tei kunu se kwrwi kha oro. Bubagra nung pho chini hano narwknani. Khe chwng komorna se wngwi tong kha. Khe bubagra Supreme Court o case khlai kha. Hikai bo tini kok narwknai aro jotono lukurokni bwskango. Hingkai ba abo je nwngno saka twi tor twi no torwi phaikha ble. Hikai abo cha cha bai liya. Hikai kai chwng aro kisu tei kotor khaino phunugwi khainani muchungmani. Hikai kai aro chwng jeta Khumulwngo maliya, Dosram Chomoni jaga mankha. Abo politically kaisa wngkha tongo aro. Hikai borok kisu objection khaimani bagwi chwng maliya. Ang nijibo kok salaikha, hikai borok kunu khai gosiliya. Hikai bongni bo demonstration choli tongo. Hikai aboni bagwi borok goliya. Jai hok, abo ya. Hikai ang je uansukmani hinkha kai oro Tipra Motha bwswk wngkha khai, abole bongno hamjagwi da, Tipra Mothano hamjagwi da phaikha, ang abole saya. Tobe bubagrano je hamjagwi je phaikha, omole kubui kok. Abole kubui kok. Tamni hinba bubagra hinkhe se chini borok, tamni hinmani kobor hai wng thango. Oh, chini bubagra. Khakla bulaiwi chini borok hamjago. Ang bubagrani logio bibhinno para amchai rogo, kami amchai rogo thangphuru nugo. Chini borok bubagra hinwi bwrwi se borok kwlai khulum kaplaio, oh, bubagra hinwi. Kai Kanchanpur rok hai jaga rogo jokhon te soron chini ayangni Mizoram phai tongnai rok. Reang soron. Reang hodani borok rok jokhon phai phuru, bubagra thang phuru, bwswk kaplaikha, o ba, nwng se chwngno banchi ridi hinwi. Khe bubagra aboni bagwi samung bo tangkha. Kai ang naisik naimani bubagra thana hinkhe se lama lama borok nokhor laio. Khum mala twi laijak, duk twi laijak, bono khulumnani hinwi. Hinkhe khe aro bini boyos bangkha kwrwi. Bo ani bubagra, ano hani bubagra, ani bupha. Amtwi hisabe se borok mane hamjago bono. Khe ang kha khlaio bubagrano chini dophani borok jerokom hamjaktwi bubagra bo chini dophano mar kheno hamjago. Aboni bagwi to bo tini jotono yakarwi khe sacrifice khaikha. Motwi hai sacrifice to khub kom no chwng nugo. Khe tini bo chini dophani bagwi bubagra kok sawi tongo. Aboni bagwi chwng belai belai khe bubagrani bagwi chwng belai khe proud ma khaio. Aw, chini bubagra tongo. Kha kwchang chwng bubagrano kok saka kaino chwng mane kha se kisa khamwi phaio tongmo khe bubagra kok saka ikam twi hai ta. Khe bubagrano hamjagwi no je Khumulwngo Madhobari. Madhobari mani abo twi tor twi khe no torwi borok nokhorkha bubagrani khorang khnanani bagwi. Ang a jora je kisa kisa khnamani, baksa baksa borok gari ni ongkhorwi panda je jaga wngo, a panda chini bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni je mangthong gana o je wngmani, aswk jora sogwi maliya ang khnao. Hingkhe ang belai no bangkha na a jora o. Abo tamo sanani yango nini Khumulwng yang thuk khui tongkha, khe yango highway, yang highway par wngwi se tei bibhinno jaga rok ma thangkha. Lama o mane bwchanani moton se jaga kwrwi kha. Gari ni kok rok bachiri gari ni. Borok bwchanani moton se jaga kwrwi kha. Hingkhe teibo jaga kotor rok khe abo birat wngkha mo. Hingkhe a dini je panda. Ang uansugo Dosrot agi o bini Ganamukti Porishod khaiphuruni somoyo ekkalin aphuruni je jonosabha rokni bai tabukni je tabukni jugni je jonosabha o regional party phano wngthun, jesa phano wngthun, Bubagrani jonosabha hai kotor jonosabha ani mokolo ang tabukbo kwlaiya kho. Nukya kho. Nukya kho. Nukya kho. Hwnkhe sir, ang oro tabuk abo, abono twi tei kisa swngnai. A salo ang je nukmani, nini INPT ni wngthun chini NCT ni je nakarmung sano, NCT ni chini Animesh Debbarma wngthun, INPT ni ang thang aswk muitu kwrwi kha. Patal Kanya chini borom gwnangjwk no bo nukha, aboni ulo nini Mebar no bo nukha, aboni ulo chini Biswaketu sir no bo nukha. Tei Bubagra ringma bai de o thansa ni haya o jotono khoroksa wngkha hinwi hinma sir. Abo hinwi mano, jotono Bubagra nungkha ba. Jehetu Tipra Motha non political ba, jotono phaikha. Khe Bubagra o IPFT ni jeta demonstration no ang bo thangkha Bubagra bai baksa, borok bai bo chwng misilo himkha. Hingkha khai aboni bagwi no je Bubagra je thansa, thansa jotono naio chwng, thansa ni kok jotono sao. Phiya chwng bukhuk bai saphano kha bai thansa wngna da muchung muchungya. Tobe a dino borok thangkha, aboni bagwi borokno belai khe hambai ma rwo. Kai jotono thangkha, TSF thangkha, nini IPFT thangkha, INPT thangkha, kai chini borom gwnang BK Rangkhol kai kisa bo hakchalo osusto bo hinwi bo phai manliya. Bo message rikha. Kai amtwi hai joto chikon kotor regional party no join khlai laikha. Hwnkhe abo kaisa thansa ni mari no hinwi manai ta. Hwnkhe sir, ang tabuk teisa swngphinai. Aro chwng a salo Tipra Mothani ringwi phano wngthun, ba Bubagrano hamjagwi phano wngthun. Hai phano je naini male Bubagrano hamjagwi kwbang kuk thangkha na. Chini ha Bubagra se. Chini aswk Bubagra bosongni chini Bubagra se ringo. Hwnkhe ba thangkha na. Hwnkhe amo hai khe chwng thansa kwthaui samung a dino chwng jekhai kaisa haya o pal baksa khe achugwi koklam salaikha. Chini nai tongnai lukurok jotono tongthokjagbaikha. Chini Tiprasarok tarle wngkha neta khaini wngthun, jesa party khaini wngthun, kaisa haya o achuklaikha, thansa wngkha. Hwnkha hwnkhe a thansani mari, a thansani mari mukumu, abo bwskangni salrogo chwng amo hai khe thansa khe samung tangkha, hwnkhe bwswk jora tei chano hinwi uansuk sir? Thansa wngma khai ba Tripura ni political demography no change wng thangnai. Tangwi change wngnai hinba, nai nai di chwngno tabuk bagwi tongwi rikha. Congress o kisa, BJP o kisa, o amtwi bibino CPM o bo bakha, amtwi khe bagwi chwng ahai se kisa songkha logo wng tongmani. Khe bakjak tei bakjak bakjak chwng teibo bakjak tei wng thangkha, chwngno thwngwi tongkha. Khe tabuk khai tamo chwng bai phaidi nono duita montri rwmani amswk amtwi khe thwngwi tongkha. Khe chwng Tiprasa jodi 20 ta seat jodi bo reserve o chwng jodi bwchai jidiwi thansa wngwi mankha hwnkhe kai. Tini chwng je kunu oroni je Tripura o haste montri sabha khlainani khetre o ta chwng kaisa kotorma chini bhumika nai mano. Tamo hinba Manipur o naidi di NPP ni charjon minister. Borok saka Manipur o jodi nini inner line permit diya hwnkhe kaisa montri sabha nokhor thangnai. Central government borok direct saka. Ang joto to bisingni khobor mano ta. Samani yagulo loge loge no inner line permit ma rikha. Borok kuno andolon khaina nangliya o CID ni birudde. Kintu chini oro ni hwnkhe tamo chini oro bo 20 jon MLA kao. Nini BJP ni, IPFT ni, CPM ni mile khe chwng 20 jona kao. O 20 jona MLA jodi tini nokhorwi chini borok ni pokhe ko jodi kok saka kai, bini MLA torjakyawi, montri torjakyawi, pod torjakyawi jodi kok saka kai, chini oro bo tini inner line permit ma khamu. Ha? Gai 1993 sano ATTF bai je chukti o to inner line permit line kok tongo, government to implement khaya. Kai a chukti no reference khaiwi jodi central government no omono karjokori khaidi hinwi jodi tini IPFT ni MLA minister rok jodi sakai, tini BJP ni MLA rok jara tongnai borok saka hwnkhe kai, ba CPM ni khoroknwi jodi MLA rok chirok khugwi saka hwnkhe kai, tini chwrai mani khamu. Kai ADC o bo nini CPM ni aphuru tabuk government tongmani, tabuk to paithangkha borokni. Khe aphiro to borok government tongmani. Khe ADC ni bo borok je member 28 jona ni bisingo 28 jona no hinmano. Khe Joy Kishore bongni expel wngkha MDC. Se 27 jona jodi ba tei dui jona boni je nominated abo milwi jodi ek loge jodi sirok khoka hwnkhe kai ba Delhi o borok thangwi Prime Minister bai malaikha, Home Minister bai malaikha hwnkhe kai, ha, borok appointment nawi. Hwnkhe to ekta movement wngkha bwle, kotorma movement wngkha bwle, government bo ekta uansukha bwle. Nwng Manipur no rikha, Tripura no rina tamo tongba, chwng sara Tripura no rimaya khe ADC simi ridi. Ha? Obo to tong bwle, hwnkhe abo bo chukti bo tongo. Kau chukti no implement khaidi hinwi sirok khongnani, tangwi tini sirok khongja. Hwnkhe borok ang naisigwi naimani, ani bektigoto babe ang naisigwi naimani hwnkhe nukha, Prottekta national political party jara khainai rok borok khajak ahai wng tongo. Mane boni party ni siddhanto ni phataro kok sai maya. Khe Tripura rajyo o prottekta national jeta party tongnai rok khai majority sabo ba wanjwi rok. Tiprasa rok ya. Hwnkhe borok je siddhanto majority must be granted hinkhe khe to bo majority borok ni kok no nangsinai, minority kok to nangliya. Hwnkhe boni a kok no khwnai ma tongo borok. Hwnkhe kai o chini Tiprasa rok kai loud speaker hai, pahar o thangwi au au khe phunukna simi se. Borok tei kunu khai maya. Tai aboni bagwi no chini kok wngkha Tipra Mothani, Bubagrani kok wngkha, joto regional party chikon chikon no jotono thansa wngdi hadi, ang tongo norok bai hinwi. Bubagra abono message bo rikha. Kai joto bai tongo hadi chwng thansa wngwi chwng phan baksa khalaiwi chwng Tripura no wngkok khainai hinwi tha. Hwnkhe, sir no, chwng aroni hati kaisa thansa ni mari, amo haibo bwskango tongkha, hwnkhe teibo chanai, chwng abo jotono kha kabo, lukurok kha kabo. Hwnkhe tabuk sir no ang swngna muchung khai, Tipra Motha, chini hayungo, hayung gwnangwi corona virus hinwi kaisa bemar hamya, virus hamya akarmani ulo chwng nukjakha chini hayung gwnangwi kwbangma jwngjal kwlaikha. Khe chwng hayungni kok saliya, ha kotor Bharatni bo kok saliya, chini Tripura hasteni je lukurok bo a jora ma chaya, ma nungya, kwrwi, bigra, khangra wngkha. Amo hai jorao Tipra Motha bahai bahai khe chubakha, tei biyang biyang chubakha, aborokno kisisa sai khwnadi. Omo ni sanani thangkha, omo kerang kothoma kolokma wngnai, tei ang kisa short kheno sasiwani. Tripura o to jokhon tei o corona virus ni wng thangkhai chwng borok bai borok malaina tang wngwi thanglaikha. Hati rok khulogwi malailiya. Kai hati khulogmani kai kam khainai rok bo jora tei kam khai malailiya, nokhor malailiya. Kai chini mai rok, wngkor rok, jotono khosana rok khosorwi phaibaikha. Hwnkhe a jora Tipra Motha to government ya, non political organization. Kai chini phan bo to zero phan. Kai just bubagra chuba kha, kai chwng wngkok khai mano, provide khai mano. Kai chwng nijera bo kisu kisu pa kami amchai rok bo thumlaiwi jaman tei khai baikha. Kai Tripura haste o bubagrani chubachu, tai chwng kami amchaini chini kha gwnang, maya gwnang, lukurokni chubachu rokno twiwi chwng kwbangma jagao Tripura haste o nok nok rogo bo thangwi rikha. Kai thumwi borok rokno nungwi bo chwng mairum bakha. Kai bubagrani ayang twi bubagra jekhane tongo, ayang twi bo phatar hani je borok rok phainai rokni, borokni bagwi gari bhara theke suru khai. Jotto kisu nango, even plane bhara, ebong gari phaitwi bo mai mwsaya rokno, lama rogo bo hor diba rogo thangwi bubagra mai rok tongwi charikha, borok tonikha. Hingkhe Meghalaya, Assam rok je phainai rok prai no bo jotono chubakha, Delhi phainai chubakha, Bangalore phainai chubakha. Mane jotto jagani se all India ni jotto jagani je phainai rokno bubagra jottono no chubakha, samno chubaya tongma. Even a somoyo nainai di bubagra Chief Minister bai kok sa, chini borok rok phainani e-pass maya. Ka o e-pass no twi se bwswk jamila nanglaikha. Ka abono twi onek kisu khaikha. Kai jara Tipra Motha o samung tong tongnai bubagrani yagra yaksi o tongwi jara samung khainai rok kaham chubakha. Borok bo bubagrano chubakha. Bimono problem no bubagra thani rohorkha. Ka ang nije bo khaikha. Tamtwi khai chubalaikha. Hingkha kai chini Delhi o tongo da Dinesh, bobo tao Delhi tong tongma phainai wngwi. Bobo aswk kwbang khe kaham khe chubakha. Kamtwi hai chini o Asrambari o chini Bishu, bobo chubakha kaham no, Bishu bo chubakha. Hingkhe amtwi khai no chwng bibono ayang o Omorpur o chini Asiram Reang song rok. Hingkhe Suron Debbarma Bisramganj ni. Amtwi rok gila no ko surukha, koro mandani Toni song rok, Limon song rok bo chubakha, Rakesh song rok bo chubakha. Amtwi khe kwbangma borok no chubakha, jaga jaga o thangwi. Kai ang kha khlaio, mane ekta non political organization. Jekhane chini phan zero, bubagra chubachu, tai borokni hamjakmani twi. Ang kha khlaio, oinono je non political organization ni slai, bubagrani twi dulmani o Tipra Mothano jotoni bwsai chini lukurokno chubakhana hinwi ang kha khlai kha. Hwnkhe sani khuktwi chwng saimalaikha Tipra Mothani hwnkhe chubajakmani kok. Hwnkhe phiyaba ang kisa kisa nugo, wanjwi bosongni borok ani bisingo chini Tipra rajyoni chini kung chukjaknai, chini ha narwknai, hani malik, bebakno malik, hani malik manwino hano naikolnai bo bebaknino malik. Chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Debbarma no twiwi baksa baksa Facebook rogo, social media rogo swio. Nini Tiprasa bosongno simi nwng chubao, chini nwng kaisa tam sanai, nini borokno simi hamjago, wanjwi rokno hamjakya. O kok rok silchamung rio. Hwnkhe nwng amo hai wanjwi bosong borokno ba kubuni je amo hai je kok sai tongnai rokno amo phirok rina muchung sai. Nainaidi Kanchanpur o je kono karone aro bazar, Ananda Bazar sokjakha. Bubagra check tuni rikha 1.5 lakh taka. Wanjwi rokno mangno abo je khotigrosto wngnai, je aro honai, dukan rok khamjaknai khonai bubagra no. Madhobari Chomoni bo jokhon te guli kogwi dukan rok khambai khe Tiprasa ni kha wansa no khamkha. Ang nije rang riphuru tongo, tabo mangpili ang thani tongo. Hingkai Kanchanpur o chubamani bo tongo. Amtwi hai kwbangma jaga wanjwi hodani borok rokno bubagra kwbangma jaga chubakha. Ebong abo jara Rajbari o tongnai borok sio. Tabukbo bubagra nini ani kebono khe rok nini wansa, Tiprasa, Chakma ba nini tei wngkha Hindustani rok ni kwrwi. Bubagra thani je kono bipodo kwlai thangkha khe bubagra je mantwi bini je phan twi chubakha. Hingkhe abo kisu bwkha bisingo communal jara bwkha o twi tongnai. Sampradayik hinta, jara sampradayik manosik gwnang rok, bwkha gwnang rok ta, nini ani hinnai rok. Kamtwi borok no amtwi kok rok silsao. Abo sudu wanjwi simi ya, chini Tiprasa ni bisingo bo tongo, amtwi bubagra rok no hamya hinnai rok ta, kwbangma tongo Tiprasa rok no. Tai kisu din nai khe social media bo nukha chwng, chini Tiprasa. Boro raja tong si, raja kwrwi kha, borno raja, amtwi hinnai rok bo tongo. Tei amtwi gila kwbangma tongo. Sir, amo hai borok rokno nwng nini kok tei Tipra Mothani bwkhak no tam message rwna muchung borok? Ang borokno ni sana naio, norok bubagrani samungno naidi. Bubagra borok rok bai Tiprasa wansa da khagwi samung tang, na bwtwi khe samung tang bo naidi. Jehetu bo chini dophani borok ba, chini bubagra ba, bo bini borokno kisa kisa ta kisa phano kwbangno maya nangnai. Bupha ba bwsano maya nangnai ba. Kai bupha phatoi bai bupha wngkha niji sak bupha taisa juda no ble. Hingkha kai abo buini dophani borok rok hinmano. Ar Tripura rajyo to chwng oro 90% tongmani, tini chwng oro 30% ni se tabuk komi thangkha na. Hingkhe buini dophani borok bo abo sachinai no ble, borok bangwi thangkha. Kai politically administration rogo, kai finance rogo. Borok mangsi bong borok mang thangkha, hingkai ba tabuk bo borok bo sachinai no phan bo tongo, rang bo tongo. Joto bai borok abono sata, sak nai na twi sanai no. Tobe chwng salsa bubagrani twi phungo choba khai tongkha khe, chwng salsa yogwi manani hinwi ang kha khlai. Sir, ang aro tei kisa, mane ani swngmung tei kisa tongrwkhu. Buini bosongni borok, buini nok si borok si, nokni borokno hamya hwnkha. Phiyaba nokni borok wngwi nijini buphano, sak sakni buphano bahai hamya sarak. Tamo sanai borokno? Ang borok actually tamo sanani, borokni ek dhoroner borok uansukma to kwrwi, ha? Hingkai chini laibumano borok chethuri poriya, laibuma chini kok laibumano borom riya. Borom riya, borok laibumano siya. Chwng je sadin chini je independent ekta country Tripura, abo to tabuk mukumu rajbari bwsai tong le. Abo mukumu ya diba? Chini bubagra tabuk tongkho kwthang. Abo ba chini bubagra bre. Ang no thasing puila bono chengphuru no saka. Abo chwng belai khe proud ma khaio, chwng belai khe gorbo wngo. Chini bubagra tongo hinwi. Chwng khatungo, khachango. Chwng tongthogo, bubagrani kok hingkha kai. Hingkha kai, o jara laibumani kokno siya, ba sinani bo naiya, amtwi borok rok ta, kisu. Hingkhe jara nini political post rokno kotor wngjaknai, montri MLA rokno torjaknai. Hingkhe amtwi borok rokno amtwi kok, mane, selengma sincha kok rok sao, chikon kok rok sao. Kintu borok bahai political o jama rokni bukhuktwi omtwi kok chikon samani abo belai khe mwchangya. Kai ang omtwi kok sanai rokno sanani muchungo, borok bwskangni salo omtwi kok ta satung. Ha? Chwng rajnitiko adorshogoto principle ni chwng alada wnglai manlai nwng mani, adorshogoto chwng pathok wnglai manlai. Haiphano byaktigoto to nwng ang kunu sutrota kwrwi khe. Khe bubagra hoito ek jora kaisa o bo jekunu political party khai mano, ba jesphano wngwi mano. Tai bole to nwng bai byaktigoto to sutro ya. Rajniti bole, khe tini nwng o rajniti tongo, khana o rajniti o phainai. Hai diba, tabuk tong bole kwbangma nai nai na. Sabo bo party tongnai, bo party thang montri wngkha. Kwbangma borok tongo. Tini Amra Bangali khai tongnai, bo bibhinno rajnitik dol guriwi tini minister wng tongnai bo tongo. Tong tongo. 1977 sono Bangladesh ni passport bai phainai, tini High Court o Advocate General wngwi samung tang tongnai bo tongo. O kokrok ang basono bo saka, bibhinno somoyo, eba bo abtita. Abono borokno ang koinai je bwskangni salo borok bubagrani mungwi omtwi hamya kok rok ta satun, ang borokno omono ang borokni thani ang koi. Hwnkhe, sir no tabuk tei kaisa swngnai, bubagrani achaima sal to 4 tarik thangkha. 4 tarik July, chwng jotono sai mankha bubagrani achaima sal, chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Debbarma achaima sal. Chini Tiprasarokni bagwi bo belai tongthokmani kokno chini bubagra kwthang tongo bini achaima sal. Bo a salo kaisa norokni Tipra je Mothano bo sao, chwng Facebook rok, social media rok nukmani bo sao, ani achaima salo norok ani mungwi cake ta dadi, kun khlaina nangya, palaina nangya. Ani achaima sal palainani hwnkha hwnkhe norokni kami amchaio norok sabo ma chaya, ma nungya, kwrwi rokno ta bigra tong, norok chubadi hinwi bo kaisa luku hamarini message Tipra Mothani adongrokno sahorkha. Hwnkhe a sahormani bwswk jora twi palaijakha a salo? Bubagrani birthday to 4 tarikh o jotono khatong khajagano palaikha. Hwnkhe nwng samani kok bo kubui kok. Je bubagra saka je ani birthday o kebo cake ta. Kintu chwng nukha kisu kisu jaga, bishes kore specially jara sikla rok, borok bubagrani o kokno kisu laiwi no, cross khaiwi no borok bibhinno jaga cake rakha ang nukha, social media rogo, ba bibhinno rogo nukha. Khe jai hok, to ranai rai khipkha abo to tai bo manya. Rakha no abo hamya abo kok ya, rakha ta kisu wngkha. Khe hoito kebo belai khe hamjagwi phano rakhana, ba belai khe bubagrani tongthokjagwi phano rakhana, hwnkhe tabuk rai khipkha. Hwnkhe ang kha khlaio bwskangni salo bubagrani message no chwng abono jokhon ta achuk lai phuru salainai, chwng abono porjalochona khainai. Hwnkhe jahate bwskangni salo amtwi wngya twi bubagrani kokno bini je dagimung. Amtwi kheno jahate bini achaima sal rogo chwng kwrwi rokno, bigra rokno no chuba kha khe chwng mwchangjaknai. Ang nijebo birthday o thangkha, ang cake ma rakha, ano mane sikla rok ar kwbangma khe borok cake se twi heleka sa ranani. Khe ang saka je to bubagra to cake ta radi hino khe tang. Khe ralai sinai sa bwle tongthogo bubagra ni se birthday hwnkhe ba. Khe ang nijebo rakha. Abo sawi to oswikar to khaina kok kwrwi. Khe abo wng lai thangkha, khe bwskangni salo jahate amtwi se oroya wngna, wngmani hinwi ang kha khlaikha. Hwnkhe, sir, tabuk tei kaisa swngmung hwnkhe, kisa misa swkang chwng Facebook live o chini bubagra saka, bwskang, mane bwskangni chongmari wngthung, ADC election wngthung, Lok Sabha election wngthung, jesa election wngthung, bo chini TTADC ni joto regional party rokno thansa khlaiwi samung tangnani ba choba ongkhornani bagwi koimung narwkha. Khe abono twi tamo sana muchung sa? Obo bubagrani kaisa no kok, chwng jotono thansa wngdi. Thansa wngkhai ang tongo norok bai. Kai bubagra bo clear no saka, ani babu tinbar MP wngkha, ani dophano tamni wngkha, ani ma minister wngkha, tamo rima kha. Ang Congress ni National Party ni All India ni Secretary, Tripura ni President wngkha. Ang le tamo rima kha ba? Kunu rimaya. Kai chwng bakjak khe si tongo. Kai jodi tini thansa khaiwi onyono North East ni bibhinno regional party, tini jodi thansa khaiwi chwng bwchalaiwi, chwng oro kaisa phan khaiwi, jodi koi ma kha, chwng All India ni jekunu national party no chwng mokhongwi mano. Karon chwng sara oroni sorkar form khai maya, amtwi khai ri mano chwng. Hwnkhe kai aboni bagwino bubagra saka je wngkha di chwng thansa wngdi, wngkha thansa ni kok o phaikha ta. Chini dophani phan no thansa khalaina bagwi obo khe bubagra ni kok. Kai tabuk Bwskangni chongmari bo hwnkha khai Bubagra saka, agi bo saka bo, ang chini dophani borokni thani phan rinani muchungo. Political phan phano hwnkhe phan rinani muchungo. Hwnkhe chwng tabuk chini dophano chubanani phan rinani thangkhai democratic parliamentary system wngkhai chwng chongmari bo ma nongkhornai. Da sir, abo ulo thanglai kisisa kasuma. Hwnkhe khai tabuk aboni bagwino je bwskangni chongmari o chwng jodi thansa wngwi mankha hwnkhe khai, hwnkhe khai Bubagra saka ang tongo, ebong ang kha khlaio Bubagrani o message, belai important message, ebong bwskangni ADC chongmari o Tipra Motha kaisa kotorma bhumika narwknai hinwi ang kha khlaio. Sir, haiphano bini o kokni hoite chwng je norokni Tipra Mothani je samung tangnai adongrok sana naimani hwnkha khe, ba Bubagra sana naimani hwnkha khe, chwng thansa khlai choba khlaikha hwnkhe chini ADC amchai je Tiprasa bai naikoljak amchaino chwng hamkraini lama twlangmano hwnwi bo kaisa message rwnai mano. Amo haino bwla sir. Tei sir ang tabuk swngna muchungo, tabuk chwng Tipra Motha to kaisa nini NGO organization. Hwnkhe NGO organization bai to chwng aswk sai thang hwnkhe joto jorao rangni chubachu, rang thong rakya wngwi thango. Hwnkhe tabuk Tipra Mothano luku hamjaknai bo nugo kwbangmano. Tabuk bwskango to chini TTADC chongmari phai tongo. A chongmari rogo Tipra Mothani bahai chongmari o bachano hinda uansukmung naharwi tong? Chongmari o bwchanani bwchaya, abo khai to chwng tabuk kok chap nahya kho. Tamo hwnkhe khai jodi thansa wngkha khai, aphuru uansukjaknai. Ebong chwng jotono no Bubagra itimodhye no message ri rikha. Joto party no no bo kok saka, ang sai mano. Hwnkhe Bubagra bai to ang prai no kok sao. Bo bai phone khaio, ang bo khaio. Chwng kok salai bibino gotwi. Hwnkhe phone twi bo joto kok satokya do, tabukni dino. Hwnkhe kai network ni bo onek problem. Hwnkhe kai aboni bagwi no kok nokhorwi thangnai hinwi, tei malai no salainani. Hwnkhe tabuk bo thangwi bo malai kok se salaina muchungmani bo, kai tabuk thangnani lama bo aswk subida ya, tongna chanani rok ta. Hwnkhe kai ang kha khlaio bwskangni chongmari o je ani bektigoto babe khe ang sanai, ani bektigoto babe ang sanai, democratic parliamentary system o hwnkhe kai chwng chongmari o nokhornai. Tipra Motha jehetu non political party bo bwchaui maya. Ahai phano bini saya bai, bini kahai khaiwi, kaisa ko khaiwi, chwng thansa khaiwi, ekta jekunu bwchanani kono problem ya. Hwnkhe Bubagrani jodi support mankha hwnkhe khai, Tipra Motha bwskangni chongmari o hoito ekta bwchana phano siddhanto wngwi phano mano. Tei hwnwi ang bektigoto babe se mo uansugo do. Abo nini bektigoto. Ani bektigoto uansukmung kok se. Hwnkhe kai tabuk Bubagra no paithak kok chapni siddhanto rinai. Hwnkhe tamni hinba bo chairman. Hwnkhe bo je sama tino chwngbo samung tangnai. Hwnkhe abo tabuk Bubagra phaikha khe no kok wngnai. Tamo hwnkhe kai omono kaisa ingit dikha, je nwng mwthai sakha, je bwskangni chongmari o je joto thansa wngkha hwnkhe kai. Bo sakha, bo bini message o live o nukha, Patal, nwng tangwi vote boycott khaile chwng tamo nangba. Actually chongmari ni raida tei 2% vote ma khaino jekunu borok elected wngo. Bujkha de? Hwnkhe omo jotono sakha, onyanno political party no sakha, IPFT no bo message rikha, INPT no bo rikha, ba onyanno tei Tipra ha no bo rikha, ba amtwi kwbangma no bo rikha. Hwnkhe sabni nangkha, kaham no message rikha Bubagra. Hwnkhe abo bini o message tino chwng uansugwi mano je Bubagra bwskangni ADC ni je chongmari o kaisa bhumika narwkgani hinwi chwng kha khlai ta. Hwnkhe tabuk paithak sir no swngo. Tipra Motha to tabuk non political organization. Hwnkhe a Tipra Motha ni bini naharmung tamo, kaisa naharmung tongo, je sara political party ni phangthu, NGOs ni phangthu, khe Tipra Motha ni naharmung tamo? Tipra Motha ni naharmung to chini dophani yago phan yapharnani. Phan yapharnani bolte no nini political power, economics power, administration power. Hwnkhe omono jodi ri rinani hwnkhe khai, chwng jekunu kaisa lama chwng choba o ma nokhornai. Mane lama o ma nokhornai, mane choba o ma nokhornai ta. Hwnkhe tabuk Bubagra chini borokno o majority, minority wngkha, majority hoite minority wngmani. Hwnkhe tabuk minority hoite majority wngnani bagwino to tini NRC case khlaikha bwle. NRC case o chwng wngkha Article 6 no twi bubagra case khlaikha. Article 6 o tamo swijak ba? 1948 ni, tarpore nini 16 ko 19 July ni pore jara phainai rokno to borok to original inhabitant ya. Hingke abono jodi bo khai rikha, khe to chwng majority phai sok pai nai. Hingke kai tini o CAB to tabuk borok wngkha khaikha. Mo to case khaikha, aro bo to bubagra case khlaikha. Hingke mo to lorai khai tongo. Tini bubagra bo saka agi o je Babri Masjid ni case, Ram Mandir Babri Masjid. Kintu BJP rok khomota phaiya chwng sang saka chwng khomota thangkha kai chwng abono somadhan khainai. Khaimaliya. Tini Assam o NRC ni case BJP khomota phai khe chwng khainai khaimaliya. Kintu Supreme Court ni jokhon verdict wngkha, aboni pore to tini Assam o wngkha ma khaikha, NRC ma khlaikha. Hingkai tini wngkha bo Ram Mandir Babri Masjid bo. Tini Supreme Court ni nirdesh mane tini jotono mani nakha ble. Muslim hodani borok mankha, Hindu hodani borok mani nakha na ble. Hingkai tini Tripura rajyo ni chini je manthai chwng ain twi, Songbidan ni raida twi, India ni je raida twi jodi chwng jodi case khlai kwplai wngkha kai, chini oro ma khlainai. Aini phatar to kebo ya. Ain to nwng ma gosinai. Ga aptwi khailaino bubagra chobani bisingtwi chini borokni yago wngkorno nangnai. Kai chwng hasteo to jehetu minority wng thangkha. Kai tabuk ADC amchaio simpano chini borokni yago jodi chwng kaham borokni yago administration rima kangkha kai chini borok rok chubachu mannai. Haino bo uansuk tongo. Kai aboni bagwino bini sacrifice to kwbangma tongo. Bubagra ang thajing bo sakha. Tabuk tai phirok ang tai kiphilya. Ega kai omo twi khaino chini bubagra chubanai. Kai tai saka saka tabuk je chubai tongmani, je kwrwi rokno mairum rimani, pora lekha swrwngnani rang chukya rokno chubamani. Hingkha kai phaimaya rokno hakchalo chai wngkha, kam khaina thangwi phaimaya rokno chubamani. Kai amtwi khe to kwbangmano chubai tongo, sak naijaknani bagwi chubai tongo. Iji oro oro kaisa chini cherai bukhuk class 7 o tai to porinai. O je jirainani, ang bo khe laisa, laisa, laisa. Laisa, laisani mokol nukya o bubagra chubakha. Ka omtwi hai kwbangma borokno bubagra chubai tongo. Kai bubagrani kok wngkha kwrwi rokno ani chubanani. Mane Tipra Mothani naimungno chini dophani hamkrai, chini dophani je chwng seklwkjagwi tongmani, seklejagwi manthai seklejak tongmani, a manthaino taisa tisawi rinani, bini manthaino chini dophani yago yapharwi rinani. Omono Tipra Mothani naima, ebong chini bubagrabo omono naiwi samung tangwi tongta. Hingkai khajani takhuk bukhuk okra chakra song norok khna khna, chini bisingo phaijak borom gwnang Tipra Mothani advisor, chini borom gwnang sir Ranjit Debbarma chwngno sawi khwnarikha Tipra Mothani naharmung rok tamo. Hingke norok bwskangni salrogo omo haino chwng teibo norokni bagwi koklam kaham kaham tubui phainai. Norok jotono nai tongdi Swrang Jati TV Koktwma channel. Hingke sir-no bo teisa haino hai chini studio phaima bagwi belai belai hambai yapharo. Norokno jotono no hambai, kai Tipra hasteni joto lukuno khulumbaikha.